Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Arah media online enda, kami seh Kata Dibata si jadi khotbah i bas Minggu 29 Maret 2020. Si kin ndai arusna kita pulung ras-ras i gereja, tapi erkiteken situasi si langa memungkinken kita guna pulung ras-ras, kita ianjurken guna ngelakoken kebaktin i jabuta sekalak-sekalak ras kerina anggota keluarganta. Perpulungen si kelengi Tuhan, ope lenga sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, tetap malem ate kami erdibataken ku Kam. Sebab idah ras igejapken kami, keleng ateNdu tetap nemani, nampati kami i bas situasi si terjadi i bas paksa genduari enda. Bapa, si kin arusna kami wari enda pulung ras-ras, lako muji gelarNdu bage pe megiken kataNdu. Erkiteken situasi kami kebaktin Minggu i jabu kami sekalak-sekalak. Tek kami, Tuhan, maka labo enda ngkurangi kebadian kebaktin Minggu si lakoken kami. Tek kami maka Tuhan hadir i tengah-tengah kami, lako ngerana man kami kerina arah kataNdu. KemahenNdu pe si nehken kataNdu, Tuhan, si mpegegehi. Segala kata si nibelasken pe rehna i bas Tuhan nari. Ngerana dage Kam man kami kerina anak-anakNdu, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi invokasio ibuat i bas Kitab Masmur 17 ayat 7, bagenda katana, "Cidahkenlah keleng ateNdu si mbelin, janah kelini kami i bas adep-adepenNdu, terkawal kap kami." Si jadi ogen ibuat i bas kitab Sepanya, Sepanya 2 ayat 1 seh 3, bagenda katana, "O bangsa si la meteh mela, rukurlah kam. Ope denga kam ikabengken bagi segal, ope denga pernembeh ate Tuhan si gara reh ku kam. Ope denga seh warina Ia ncidahken rawaNa. Mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meter ukur i bas negeri enda, si ngikutken perentahNa. Lakokenlah kai si benar, janah peteruk bandu i adep-adepen Tuhan. Mbera-mbera pulah kam i bas ukumen nari, tupung warina Tuhan ncidahken pernembeh ateNa." Si jadi nats khotbah ibuat i bas kitab 2 Petrus, 2 Petrus bindu 1, ibenai ayat 1 seh ku ayat 9. Bagenda katana, "Surat enda i bas aku nari Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami enggo dat kengasupen gelah tek man Jesus Kristus, e me Dibata si ngkelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta, sabap atena erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Jesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kinulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutndu ku kiniteken kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata si jadi khotbah i bas minggu enda, si jadi tema dat bagin bas kemulian ras kinulin Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit kata pepatah nina, "Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian." Arah kata pepatah enda ngataken man banta maka guna ndatken kesenangen ntah pe kesuksesen, labo idatken alu hal si gampang. Tapi arus lit i je usaha, pengorbanen, perjuangen, bersakit-sakit lebe. Memang lit ka nge jelma i bas doni enda mis atena sukses tanpa bersakit-sakit. Adi ateta sukses, tentuna lit harga yang harus kita bayar. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi si ndai ku bas nats khotbahta, surat 2 Petrus enda itujuken man kalak Kristen si merap marpar i Asia kitik bagian utara. Paksa si e, kalak Kristen mengalami penderitaan. Rikut pe litna ajaran si papak, si memutarbalikken fakta, si ngataken maka Tuhan Yesus e manusia biasa, ras lanai bo Ia reh peduakaliken. Ajaren papak enda erbahanca kalak Kristen paksa si e bingung ras ragu nandangi kai si enggo ibegina ras si enggo iakukenna kerna Jesus e me sebagai Juru Selamat. Perpulungen si kelengi Tuhan, guna melawan ajaran sesat enda, Petrus mpeseh suratna man kalak Kristen, lako petetap ukurna. Rikut pe arah surat enda, Petrus ngajuk perpulungen guna ncidahken identitasna selaku kalak Kristen si harus berani tampil beda ras kalak si la nandai Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, erkiniteken e labo hanya sebatas kita ngakuken Tuhan Yesus sebagai Juru Selamat. Tapi kiniteken e arus bertumbuh. Semakin hari, semakin lit peningkaten. Rikut pe kiniteken e arus erbuah si banci idah, inanami kalak si deban. Guna si e lit piga-piga biak si arus irakut ku kiniteken, ras enda arus iusahaken. Aminna pe erpala-pala, lit perjuangen, pengorbanen si arus silakoken kita. Si pemena emkapken perbahanen si mehuli. I bas situasi kalak Kristen, paksa si e si ngenanami kiniseran, rikutken pe litna ajaren-ajaren si papak. Kalak Kristen iajuk guna tetap ndalanken si mehuli i bas kegeluhenna. Labo membalas kejahatan dengan kejahatan. I bas litna kejahatan si la bagi ukur i bas kegeluhenna, uga kalak Kristen tetap ngelakoken si ngena ate Tuhan i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Si peduaken e me pemeteh kerna Dibata. Mpebagesi penandai Dibata, labo bias terjeng ngoge kata Dibata. Tapi kata Dibata e harus ipekusur-kusur i bas kegeluhenta. Rikut pe, uga kita nggeluh i bas persekutun. E maka nina Paulus, "Ola pedauh dirinta arah persekutun-persekutun." Sebab arah persekutun-persekutun, i je melala kita erlajar kerna Dibata. Erbagesna penandaita kerna Dibata, reh ngasupna kita guna ndalani kegeluhenta bagi si ngena ate Dibata. Si peteluken e me penguasaan diri. I bas surat Petrus enda melala tawaren-tawaren doni si itawarken man kalak Kristen si ngenanami kiniseran paksa si e. Adi itadingkenna kinitekenna, la ia ngenanami kiniseran. Tapi adi tetap denga ia mpertahanken kinitekenna, ia arus ngenanami erbage-bage kiniseran. I bas paksa enda pe, kita selaku kalak Kristen rusur itawarken doni enda keriahen-keriahen adi nggit kita nadingken Dibata i bas kegeluhenta. Jadi uga kita banci ngkuasai dirinta arah kerina tawaren-tawaren si seh man banta, alu tetap mpertahanken kinitekenta man Dibata. Adi genduari situasi i ja pemerintah, gereja enggo menyaranken kita segelah i rumah lebe. Tentu enda jadi tantangan si berat man banta, sebab la enggo pernah kita i rumah. Tapi i bas kondisi si genduari, tading i rumah ras keluarga, e merupaken tindaken si mehuli. La hanya kita menjaga dirinta ras keluarganta, tapi kita juga menjaga keselamaten, kesehaten kalak si deban. Jadi uga kita menguasai dirinta untuk tidak keluar dari rumah. Pentar kita i bas merespon kerina anjuren, himbauan si isehken man banta. Si peempatken emkapken megenggeng. I bas litna kiniseran, labo njadiken kita jadi kalak Kristen si cengeng, sitik-sitik, jungut-jungut, menyalahken orang lain, menyalahken Tuhan. Tapi i bas litna kiniseran e, kita arus megenggeng. Rikut pe, i bas situasinta, i bas paksa si genduari enda, si mungkin saja labo pernah sibayangken banci terjadi si bagenda rupana. Arus kita i rumah, la banci ndarat-ndarat, la banci kita ku gereja. Tapi labo njadiken kita jadi kalak Kristen si cengeng, si jungut-jungut, tapi uga kita tetap bertahan, tetap erpengendes man Tuhan, maka di balik hujan pasti ada pelangi. Si pelimaken e me ate tutus erdibata. Tutus labo seri ras sungsung. Sebab melala denga kita tupung meriah, lupa kita man Dibata. Tapi kenca sidatken kiniseran, reh deherna siakap rusur Dibata e man banta. Kurang deher siakap rusur Dibata e. Tapi i bas kerina situasi kondisi si terjadi i bas tengah-tengah kegeluhenta, tetap kita setia ngikutken Tuhan. Tetap ertedeh ate, ergiah-giah. Rehna i bas pusuhta nari, lako ngadap ngerembakken dirinta man Tuhan. Si peenemken e me ate keleng man sapih-sapih Kristen. La kita egois, tapi uga kita banci saling perdiateken sada ras si debanna. Bagi si ilakoken jemaat mula-mula, i bas litna kiniliten berbagi ia. Kalak si megegeh nampati kalak si la megegeh. Jadi, i bas paksa si genduari enda, i bas kondisinta, uga kita selaku sapih-sapih kalak Kristen saling menguatken kita, saling pegegehi, sisampat-sampaten kita, alu bage kinirsadanta e tetap reh paguhna. Sebab labo mungkin kita mpesikap jabu kalak si deban, adi jabunta pe labo terpesikap kita. Maka marilah bermulai dari sapih-sapih kalak Kristen kita, e maka berbuat ka kita man kalak si deban. Si pepituken e me keleng ate man kerina manusia. Uga Dibata la erndobahen iakapna manusia i lebe-lebena, bage ka me kita pe labo erndobahen temanta manusia, labo sisungkun kai merekna, kai agamana. Tapi i bas litna perbeben kegeluhen, kita arus memberi diri. Asa ukur gegehta lit, sibereken guna mpenahangi bebanna. Jadi uga kita banci berjalan bersama-sama dengan orang-orang si berbeda keyakinan ras kita. Sebab kita seri i adep-adepen Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema khotbahta i bas minggu enda dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata. Kiniteken si mengalami pertumbuhen ras erbuah, mbabai kita lako ndatken kemulian ras kiniulin Dibata. Jadi kalak Kristen, labo hanya kita berharap ndatken kemulian ras kiniulin Tuhan, adi labo kita pang ngalaken kiniseran, labo kita pang guna mpertahanken kinitekenta. Sebab ngikut Tuhan persan silang. I bas ogenta Zefanya, i bas ogenta Zefanya ngajuk bangsa Israel segelah mulih ku Tuhan. Alu meteruk ukur ngadep man Dibata. Adi lang, ikabangken me bagi segal. Memang setiap perbuatan yang kita lakukan lit konsekuensi si harus sialoken. Dosa tetap ndatken ukumen. Tapi adi kalak si mulih kempak Tuhan, alu meteruk ukur, Tuhan ngalemi dosa-dosana. Tuhan membebasken ia. La ia bene i bas dosa si ilakokenna i bas kegeluhenna. Minggu enda seh kita ku bas Minggu Pasion si peenemken Judika. Uga kita iajuk guna ngangka keadilen Tuhan. I bas situasi si genduari enda, i je teridah keadilen Tuhan. Memang, adi secara manusia, mesera kal siakap guna ngidah keadilen Tuhan i bas situasinta genduari enda. Tapi secara kiniteken, teridah keadilen Tuhan man banta. Uga kita banci mengevaluasi dirinta arah situasi si genduari enda. La kinlah selama enda erkiteken tawaren-tawaren doni, lupa kita man Dibata. E maka, sue ras kitab Zefanya ndai, mulihlah kita ku Tuhan. Alu meteruk ukur ngadep kita man Tuhan. Segelah ibebaskenNa kita arah virus corona, COVID-19 enda. Ikut pe ndai i bas invokasionta, uga permasmur ngendesken perkarana man Tuhan. Sebab tek ia maka Tuhan pasti mereken keadilen man bana. Kita pe kerina perpulungen Tuhan, mari siendesken kerina perkaranta, siendesken kerina perbebenta. Tuhan pasti ncidahken keadilenNa man banta kerina. Tetap kita semangat, meriah ukurta. Aminna pe situasinta si la memungkinken, tapi la e ngkurangi semangatta guna mulih ku Tuhan, guna ndahi Tuhan. Ras tetap kita berkarya. I bas litna perbeben e la membatasi kita guna ndalanken si mehuli si ngena ate Tuhan i bas kegeluhenta. Selamat hari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita, ras kita ertoto-toto kita. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu, arah katandu si enggo ibegi kami i bas paksa enda. Ingetken kami kerna kai si harus ilakoken kami selaku kami kalak si erkiniteken. La terjeng iakuken kami Yesus Kristus sebagai Juru Selamat kami, tapi kiniteken kami arus bertumbuh, berbuah. I bas litna perbeben, persoalen i bas tengah-tengah kegeluhen kami pe ngasup kami guna mulih ngadap ku Tuhan. Janah tek kami maka Tuhan si mereken keadilen man kami. Bapa, ertoto pe kami nandangi situasi doni enda, i ja i bas paksa enda manusia lit i bas kebiaren, kearun ate erkiteken penyebaren virus COVID-19. Bapa, Kam si mulihken doni enda. Segala arah teknologi si lit ipasu-pasu Tuhan, guna banci menemuken vaksin si banci menyembuhken, menghilangken virus. Bapa, Kam ka si masu-masu pe pemerintahen kami. Tetap iberekenNdu kepentaren man bana lako banci ka pe ia ngukurken si mehuli guna penanganen virus corona. Rikut pe kerina ahli medis, dokter, perawat, bidan, berekenNdu kesabaren, gegeh, semangat man bana, lako banci ka pe ia nampati nterem jelma. Rikut pe kerina kami pe perpulungen Tuhan tetap ertoto erpengendes. Sabap tek kami maka Tuhan ngasup ngelakoken si mehuli. Bapa, enda me pertoton pengendesen kami, sabap reh kami ku Kam erkelang-kelangken AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami manusia. Amin.